Captain Stewart. Am Ausgang. Und da verbremst sich Jacky Ickx. Sie haben gesehen, wie er eine Korrektur vornehmen musste. Und Kollidiert mit. pietat senza dolore, la libertà ritorna con il sangue.